Ech si lo 25 Joer an deem Haus hei an ech mengen, et ass och 25 Joer, wou mer regelméisseg hei an der Chamber iwwert d'N 7 schwätzen. A wéi de Kolleg Aly Kaes déi Interpellatioun hei ugefrot huet, hunn ech un eise Frënd de Köppe Jemp zréckgeduet, deen 89 hei an d'Chamber gewielt ginn ass. De Köppe Jemp war lo net bekannt Als deen, dee vill geschwat huet a laang geschwat huet hei am Haus. Mee wann e geschwat huet, huet en d'N 7 am Norden ni vergiess. An duerfir war et och normal, datt eise Bezierk aus dem Norden, getrei mam Köppe Jemp, sech ëmmer fir den Ausbau vun der N 7 op eng véierspuereg Sprooch agesat huet, dat iwwer Versammlungen oder Communiquéen an esou weider. An esou ass am Fong Wéi de Frënd Köppel Jemp net méi sou aktiv war, den Aly Kaes komm, deen am Fong d'Relève, géif ech soen, geholl huet, fir ëmmer erëm permanent op d'Problematik vun der N 7 hinzeweisen. An et war wahrscheinlech och den Aly Kaes, deen Initiator war, fir datt den LCGB Norden, datt deen 2010 eng Initiativ ergraff huet, fir eng Petitiounslëscht ze lancéieren, wou en 6.638 Leit drop ënnerschriwwen haten. An hien huet et selwer de Mëtten gesot hei, op där Petitioun hunn deemools 35 vu 60 Deputéierten ënnerschriwwen. Et war also eng kloer Majoritéit heibannen am Haus, déi fir déi Petitioun ënnerschriwwen huet. A mir hunn dunn geduet, Du war de Köppe Jemp schon net méi an der Chamber. Elo kënne mer dem Köppe Jemp säin Dram endlech erfëllen, wann esou eng grouss Majoritéit hei an der Chamber ass. A mir hunn dunn eng Motioun hei als adr deponéiert, an zwar ganz genau déi selwecht Motioun, wéi den Aly Kaes haut hei deponéiert huet. An zwar, déi Motioun huet dat, wat an der Petitioun vum LCGB stung, huet genau dat erëmginn. A mer waren dunn der Meenung, lo ass kee Problem, genau wéi den Aly Kaes dat hei virun enger Stonn gesot huet, däerf kee Problem sinn, hate mir och den 2010 hate mir hei an der Chamber déi Motioun eraginn an hu geduet, lo kréie mer eng grouss Majoritéit fir déi Motioun heibannen. Mee et war du keen anere wéi den deemolegen CSV-Fraktiounschef, de Jean-Louis Schiltz, wéi déi Motioun sollt hei zur Ofstëmmung kommen, deen dunn d'Wuert ergraff gesot huet huet a Folgendes gesot huet, Här President, wat déi Motioun ubelaangt, géif ech virschloen, déi an d'Kommissioun ze renvoyéieren. Wa mer se haut hei stëmmen, da mécht den Här Kaes eis vu Freed en Herzinfarkt. A wa mer se oflehnen, da mécht en eis vun Trauer an Dépit och en Herzinfarkt. Duerfir, komm mer maachen dat a mer gi se an d'Kommissioun. An du huet de President dann dunn gesot, Also ech ginn dervun aus, datt den Här Colombera, deen huet se an eisem Numm hei deponéiert, datt hien net de Risk vun engem Herzinfarkt vum Här Kaes wëllt a Kaf huelen an domat d'accord ass, datt déi Motioun an d'Kommissioun renvoyéiert ginn ass. An do ass se dann un eestëmmeg ass se an d'Kommissioun renvoyéiert ginn. Wéi gesot, dat war textuellement genau déi selwecht, wéi déi den Här Kaes haut hei deponéiert huet. An hirer Sitzung vum 17. Oktober Oktober 2010 huet déi zoustänneg Kommissioun dann dunn iwwert déi Motioun debattéiert. A si huet gesot, datt wier genau déi Fuerderungen, déi och op enger Petitioun 310 dee selwechten Inhalt hätt. An den deemolege Minister huet gesot, datt et wierklech ass, datt en do ganz vill. Wësst Dir dat net méi, Här Berger? Ech hat awer gemengt, als Schoulmeeschter hätt Der e bessere Verhalt. Sou séier sollt Der net vergiessen, Här Berger. Op jidde Fall, den deemolege Minister huet confirméiert, datt op där Strooss ganz vill, ganz vill, ganz vill Accidenter. ganz vill Accidenter giffe ginn, ganz schwéier Accidenter ginn an datt een onbedéngt och eppes do misst maachen. An en hätt seng Verwaltung chargéiert, Etüden ze maachen, fir verschidde Varianten auszekucken, vun einfache bis zum kompletten Ausbau vun enger véierspuereger Strooss. An d'Kommissioun kënnt dann zur Konklusioun, Il est décidé de retirer la motion sous rubrique du rôle des affaires. Dat heescht, d'Kommissioun huet dunn no enger Diskussioun huet se déi Motioun einfach zréckgezunn, obschonn et, Här President, net un enger Kommissioun ass, fir eng Motioun vum Rôle des affaires zréckzéien. Dat kann nëmme just den Auteur selwer maachen, respektiv op Propositioun d'Chamber maachen. Mee déi, deemools huet d'Kommissioun déi Motioun zréckgezunn. Haut huet elo den Här Kaes, Här President, den Här Berger wëllt onbedéngt nach eppes soen. Dir mengt awer nëmmen, dat ass nach net iwwerzeegend, dat doten, hein? Mee Dir sidd vläicht um gudde Wee. Bon, den Här Kaes huet also, wéi gesot, haut déi selwecht Motioun hei eragelueden a mir hu se selbstverständlech vun eiser Säit och mat ënnerschriwwen, well mer dann och haut dervun ausginn, datt se haut eng Majoritéit kritt. Well wann een déi Debatte jo haut hei verfollegt huet, déi Debatten hei verfollegt huet, esou huet ee jo awer, mengen ech, konnte feststellen, datt jidderee mat klenge Varianten, mee awer der Meenung war, datt eppes misst onbedéngt op där Strooss geschéien, am beschten en héierspueregen Ausbau vun där Strooss, etappeweis. Wou et méiglech ass, den Här, Dir hutt richteg, de Buergermeeschter vun Dikrich war am Fong deen, dee sech am kritischsten dermat ausernanergesat hat. Ech hat alt gemengt, als Norddeputéierte géif en sech méi fir déi Strooss asetzen, mee en huet sech méi, en huet, en huet sech, en huet sech, en huet, war op jidde Fall vun alle Riedner deen, dee sech am meeschten distanzéiert vun der Realisatioun vun deene Projeten, vun deem Projet hei ausgeschwat huet. Mee de Rescht vun de Riedner huet sech awer fir dee Projet hei ausgeschwat. An duerfir géif ech mengen, datt haut déi Motioun misst eng Chance hunn. Ech wunn elo net, Här President, haut hei op all déi Honnerte vu Propositiounen akommen, déi een op all Kräizung, all Strooss, all Emführung an all Kéier kéint maachen. Ech mengen, eis Virriedner hunn dat an allen Detailer gemaach. Ech wullt just op deen Historique do zréck war. Den Här Kaes huet de Mëtte gesot, Roum wier och net an engem Dag gebaut ginn. Mee Roum ass awer gebaut ginn. Roum ass gebaut ginn. An hei si mer elo schonn am gaangen, Joerzéngten driwwer ze schwätzen. Et ass nach näischt geschitt. An duerfir hunn ech mech och d'Fro gestallt, Här Kaes, datt Der déi Interpellatioun ugeholl hutt, fannen ech gutt. Mee ech hu mer d'Fro gestallt, Firwat hutt Der esou laang gewaart, fir se unzehuelen? Der hätt se awer wierklech kéinten deemools, wéi Der Är Petitioun gemeet hutt, du war den Zäitpunkt, och dunn waren déi 35 Ënnerschrëfte vun den Deputéierten, du waren déi nach, d'Tënt war nach naass deen Abléck, haut ass se schonn, haut ass se jo scho blatzeg ginn an der Zwëschenzäit, firwat Der dann net éischter profitéiert hutt, fir déi Petitioun unzefroen an datt Der esou laang gewaart hutt, bis Der mat deem deemolege Minister zesummen an der an der Oppositioun haut sëtzt. Der hutt d'Chance, der hutt d'Chance verpasst deemools, wéi Dir an Äre Minister an der Majoritéit war, fir dunn eng Interpellatioun hei ze maachen an dann och Käpp mat Neel ze maachen. Här President, Neel mat Käpp gemaach ginn, dat wier vill besser gewiescht. Här President, dat hei ass e gutt Beispill, wéi mir hei zu Lëtzebuerg Politik maachen. Elo schwätze mer scho 25 Joer driwwer a jiddereen huet haut erëm gesot, ma et misst awer elo eppes maachen. Ech hoffen, datt net eis Kanner oder déi nächst Generatioun och nach eng Kéier hei muss stoen an driwwer diskutéieren, datt endlech misst ab der N 7 geschéien. Et ass wierklech Zäit, wa mer eis selwer eescht wëllen an net wëlle fir um ganze Land a besonnesch am Norden blaméieren, wann da elo wierklech endlech géif eppes hei geschéien. An duerfir war ech och e bëssen erstaunt, datt de verschidde Riedner aus dem Norden sech virun allem, ech schwätzen do vun eise sozialisteschen a grénge Spriecher hei, sech éischter kritesch wéinst engem véierspueregen Ausbau ausgeschwat. Gleeft mer et, Kolleegen aus dem Norden, wann déi Strooss hätt missen am Norden, am Süden oder am Zentrum gebaut ginn, Da wier bestëmmt keen Deputéierten aus dem Zentrum an aus dem Süden hei opgetratt, deen dee Projet kritesch betruecht hätt, mee mir hätten en alleguer fir an eise Bezierker zu 100 Prozent ënnerstëtzt. Ech bedauern, datt verschidden Norddeputéierten dat haut hei net gemeet hunn. Ech soen Iech Merci.